Welcome to the Honorable Omar Boni Darboe Network, the Gambia's premier political platform. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu, ali niŋ ali baadimmaa la Honorable Omar Boni Darboe, ali ye fanoo ɲuumaa ke kayiroo kono. Ala maŋ tiliŋ na kayira la, Ala maŋ sutura, Ala maŋ deemaa, Ala maŋ na duwaalu jaabi la, Ala maŋ na natoolu fanaŋ bee timma la. M be miŋ fo kaŋ jaŋ wo le mu, Gambiya niita developmentoo dammaa le la. Developmentoo. Mansa wo mansa be siiriŋ, i ye n na bankoo develop, ite niŋ ntolu le mu. So n suulata wo dammaa le la n na bankoo kaŋ. Yoo, m be kuwolu minnu ke la kaŋ, ŋa ka a je le doolu be ke kaŋ domandiŋ domandiŋ, alhamdulillahi rabbil alamin. Maraloo kuruŋo de, a ka bankoo tiɲaa le, anduŋ ite miŋ be maraloo la, a ka ite fanaŋ tiɲaa le. I la marali moolu minnu be jee, a ka i tiɲaa le. Bari marali kendoo, a ka bankoo dadaa le. I niŋ minnu be dookuwo ke kaŋ, a ka i nayi dadaa le, a ka ite fanaŋ dadaa, a ka i koomoo dadaa. Bari marali kuruŋ ka mansakee tiɲaa le, a ka a koomoo tiɲaa. Anduŋ niŋ mansakaa be loo la wo kaŋ a la niidiyaa la, mansa be tiɲaaroo dammaa le soto la, anduŋ a be kasaaraloo dammaa le soto la, a la baluwo labaŋo kono, a te naa enjoy la. So marali kendoo, a ka mansakaa la labaŋo le enjoy. I niŋ moolu ka siinoo banta baato le fo ŋa ne ka kacaa. So maraloo be wo le ɲaama, we need to be very careful. You know, ɲanta n careful la baake le. All right. Yoo, m be miŋ tandi kaŋ jaŋ wo le mu, niŋ i ye a je ko marali kuruŋo maŋ beteyaa mansakee la. Biŋ m be temboo miŋ to, Macky Sall be silariŋ Senegal le ɲaadii, Macky Sall la labaŋo moo wo moo siita. Niŋ a maŋ Macky tu jee, a be Macky kiitindilaa baa soroŋ na le. Feŋ te fo Macky, a be marali kuruŋo le ke kaŋ Senegal ɲaadii, i maŋ lafi moo ye oppose, miŋ ye a loŋ ko a be siira wo siiraŋ kaŋ, anduŋ ite ye moo le oppose, i niŋ moo le dunta ɲoo la, i ye i niyo bee laa, i ye demonstrationolu ke, i ye kartee fayi, i winta, bankoo diŋolu ka i suulata itelu la. Abdoulaye Wade balanta ɲaa wo ɲaa, bankoo diŋolu ye a je ko i be a bondi la le, i ye ite Macky Sall ke jee, anduŋ Abdoulaye Wade be dookuwo la le, i ye a bondi, i ye ite ke jee. Moo doo fanaŋ funtita Senegal ko i be a je la le, i ye wo ke jee, ite ko ite wo te ke la jee. Wo le ye marali kuruŋo saabu Senegal, wo le ye démocratie tiɲaa Senegal. Bii Senegal fele a bee be mala la, dulaalu be tiɲaa la, dulaalu be kasaara la. Moolu minnu ka faa jee ka mantooroo soto jee, Macky bi naa problemoo soto la at the end of his program. A la mansa maraloo labaŋo, Macky bi naa problemoo soto la jee le. So, wo le naa marali kuruŋo maŋ beteyaa, wo le naa n ko marali kuruŋ ka mansa tiɲaa le, a ka i koomoo tiɲaa. Bari marali kendoo ka mansa dadaa le, a ka a koomoo dadaa, a ka bankoo dadaa, a ka moolu ɲandi ɲoo to, a ka bankoo diyandi. A ka politikoo beteyandi bankoo kaŋ. Bari niŋ i be marali kuruŋ ke kaŋ, moolu be a fo kaŋ, i la moolu ko moolu kana a fo. Well, i niŋ moolu fanaŋ niŋ moolu te beŋ na, i niŋ ite fanaŋ te beŋ na, wo ka mansakee ke dictator le ti, niŋ i hakiloo maŋ wara. Niŋ i maŋ lafi ka karaŋ moolu la minnu ye a loŋ ko wolu le be tooɲaa fo kaŋ i ye. All right, marali kendoo, moolu ka i la marali, i la kendeyaa le fo, hani i te i la patii to, i ka i la kendeyaa fo le. Wo ka diyaa i la patii moolu ye le, because i ka mansakee la kendeyaa miŋ fo, itolu le ye kartee, itolu le ye a sindi. Itolu le ye kartee fayi a ye, a be itolu le la patii to. So wo ka cooperation le saabu. A ka deŋo le saabu, a ka diyaa saabu, a ka siiɲooyaa saabu. Because nte le mu, ntolu le ŋa kaari sindi. Bari ŋa a sindi ne kamma ko a be bankoo dadaa la noo le. Anduŋ a be a kaŋ ne, moolu be a fo kaŋ, woto ntolu ŋa toodiyaa soto le. Because n ko a si a ke noo le. So wo ka cooperation le saabu. I si a je bankoo ye diyaa, bankoo diŋolu be kuu kiliŋ. Because marali kendoo le be keeriŋ. Ok, niŋ marali kuruŋo be keeriŋ, wo moolu ka balawu wo la le ko, itolu la moo miŋ ye a tomboŋ a be marali kendoo le ke kaŋ. Anduŋ a tara a be marali kuruŋo le ke kaŋ. So a ka kuyaa niŋ konnanteyaa le dundi bankoo diŋolu teema. A ka a tinna bankoo diŋolu ka ɲoo neŋi, ka ɲoo kajafi, ka ɲoo fitinoo boyi ɲoo kaŋ. Kuu la miŋ ye a loŋ ko wolu la right le wo ti. Ko i la right mu niŋ a tara nuŋ ko i be a ke kaŋ, a ye beteyaa i be a fo kaŋ. So a be wo le ɲaama. So marali kendoo, a ka bankoo samba ɲaato le. Wo le naa n ko Macky jiibee, bii Senegal fele a be mala kaŋ. Bii fanaŋ fitinoo le bi jee. Fitinoo bi jee ɲaadii, Macky Sall, i ko Karim, Ousmane Sonko ye, i ko a ye mobile le suuɲaa moo bulu, walla a cakuta a bulu. Ɲiŋ jiibee de. Ousmane Sonko niŋ a la mobile, ate korita ka mobile saŋ, political leader. I ko a ye moo la mobile snatch a bulu, ka a cakuta a bulu. Ka a cakuta a bulu, ka feŋ bondi jee, ate maŋ lafi miŋ na. I ko i ye a buta wo le la, i ye a detain. Bii Senegal be mala kaŋ wo le la. Ite fata le Ousmane Sonko la baŋ? A ye mobile taa a bulu ɲaadii le? A ye mobile taa a bulu muntoo le? A ye a taa bulu muntoo le, a ye naa mobile taa bulu ɲaadii, i be ɲiŋ ne ɲininkaa la, because doolu ko, a ye tara a la suwo le kono, a ye mobile taa bulu, a ye a la programme delete jee miŋ ka a la suwo kono. I ye a loŋ, wo mu trespass le ti. I ye moo tara a la suwo kono, walla moo ye i tara a la suwo kono. I be a yaa video kaŋ, muŋ ne mu i la problème ti? I maŋ feŋ fo a ye. Niŋ a te i bulu, a ye a la programme delete jee, a la right le wo to. So, i ye a muta wo le la koteke. I te fata la a la baŋ? Moolu be moolu suuɲaaroo ke la Senegal, moolu be kuwo bee ke la Senegal, i be wolu maa de. Ok. Adama Barrow, a la mansakundaa, i be tiiɲaaroo dammaa le la, bari i ka dadaaroo fanaŋ ke le. Bari Adama Barrow la dadaaroo le daŋo dooyaata, a la daŋo dooyaata, a la tiiɲaaroo le warata. Siidulaa kemoo kono, Adama la dadaaroo walla a si miŋ ke noo a ye feseyaa, wo ka ke 0.1% le. Niŋ n ko a la 0.1%, i bota ɲiŋ miŋ na kuu kende baa, n na ambassador miŋ be Morocco, Rabat, n be a fo la a ye i ni baara baake, a baraka. Ŋa ali taa dookuwo miŋ ali be wo le ke kaŋ. Ali ye n diŋolu taa, ali ye i murundi naŋ bankoo kaŋ, minnu lafita ka naa muruŋ. Ali taata Libya, n diŋolu murundi, minnu lafita naa la muruŋ na. Minnu maŋ lafi ka naa, wo maŋ ke ali la problème ti, because itelu le maŋ lafi ka naa. Bari minnu kuŋ lafita ka naa, i naata le. Bari ali ka wuli faŋo ka effort ke, ka katoo bee ke, ka a je ko i ye naa, because i be detoo le kono. Mansakundaa, n ka a ke jee wo le kamma, ka bankoo diŋolu niyo niŋ sotofeŋo tankandi. Ali ye niyo miŋ tankandi jaŋ, dandulaa te a la. Wo niyo be miŋ nafaa la n na bankoo kaŋ. Definitely, n be a fo la Adama Barrow niŋ a la mansakundaa ye bravo, ali baraka baake. N lafita ɲiŋ ne la. Bari a maŋ ɲaŋ na daŋ na ɲiŋ to. Ntolu diŋolu be marandiŋ Afrika bankoo kaŋ dulaa jamaa le to. N diŋolu be marandiŋ prisonolu kono Europe bankoolu niŋ Afrika bankoolu dammaa le kaŋ. Minnu be prisonolu kono, i be deteriŋ. Mansakundaa la dookuwo miŋ to lemu ka i bondi naŋ jee. Ɲinnu miŋ ka i deport naŋ, ali taa le negotiation ke wo fanaŋ na, deportation ye stop niŋ German teema, walla niŋ European bankoolu teema. Ali a tandi i la ko Gambia be koleyaariŋ ne. Gambia la koleyaa tambita a naani le, ntolu maŋ n na bankoo samba noo, n na bankoo fuwaariyaata le, janniŋ ali be n diŋolu deport la. Ɲiŋ ne ɲanta ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ko ali ɲanta sinfaa taa la wo fanaŋ to. Bari, moo, ali kana daŋ ɲiŋ na de. N be muruŋ na koteke Adama Barrow, i niŋ i la mansakundaa, aniŋ ambassador miŋ be Morocco Rabat, n be a fo la ali ye ko ali baraka, ali niŋ baara. Ali ye n diŋolu niyo tanka, Alamaa Ala ye ali tanka. Bari, a maŋ ɲaŋ na daŋ na ɲiŋ na de. Ɲinnu dammaa nte de. Ali wuli, ali ye ali la dookuwo ke, n ka ali joo ɲiŋ ne la. Bankoo diŋolu ye ali taa dookuwo la, ali sonta ko ali be dookuwo ke la le. N ka ali karafa joŋ na daamoo la, puru ŋa tankoo niŋ suturoo soto, niyo niŋ sotofeŋo la. Woto ɲiŋ ne mu ali loodulaa ti. Ɲiŋ maŋ ɲaŋ na daŋ na teŋ. Ɲiŋ mu kuu kendoolu ti miŋ ye a loŋ ko n be a noo kaŋ. Bari, Gambia be kooma baake le. Gambia ɲanta bo la kooma le a ye naa ɲaato. Gambia maŋ a la ɲantoo soto a la bankoo kaŋ. Gambia maŋ a la ɲantoo soto noo duniyaa bankoo kaŋ, ɲiŋ mu masiiboo le ti. N maŋ n na ɲantoo soto noo jaŋ, n maŋ n na ɲantoo soto noo duniyaa bankoo le kaŋ. Adama Barrow, Adama Barrow, i ye very big blunders niŋ mistake le ke. I ye kuu jawu baa le ke, i be baara kaŋ kuu jawu baa le la. I be taamaayaa kaŋ miiroo miŋ na, miiroo maŋ i nafaa feŋ na, sooma a be mantooroo le dii la i la. Kana moolu taa mansakundaa kono minnu ye kuriyaa niŋ tilimbaliyaa niŋ suuɲaaroo ke. Niŋ i ye i taa mansakundaa kono, mansakundaa te tembe la, a te taa la noo. I nene la mansakundaa lafita miŋ na, i te a soto la. Because muŋ ne mu, i ye moolu minnu taa, moo kuruŋolu dammaa lemu. Aduŋ i te soŋ na bo la palaasoo to. I buka le ite faasaa de. Wo moolu buka ite faasaa de. Wo moolu ka i faŋo le faasaa puru palaasoo miŋ bi jee, i tu jee, wala ne ka a fo Adama maŋ ɲaŋ na bo la jee. Because niŋ ite bota jee, i be bo la jee le. So ɲiŋ moo kuruŋolu niŋ moo tiiɲaarilaalu taa, wolu le ye i la mansakundaa disorganize, wolu le ye a destabilize, wolu le ye a tinna mansakundaa maŋ taa noo. Bari ite fanaŋ lafita wolu la, because i ye a loŋ ko i ye kuriyaa le ke. Baawo i ye commission o londi jaŋ niŋ TRRC londi. Recommendation o be laariŋ i ɲaa koto le. Moolu minnu default wo recommendation o kono, hani i maŋ default faŋo, bari biko kaatu i ye i kumandi wo recommendation o la le, walla i ye i kumandi wo commission o kono le, walla i ye i kumandi wo TRRC kono le. Aduŋ i nene, i be wo bundaalu to dookuwo le, tiiɲaaroo nene keta i la karoo la le. I maŋ ɲaŋ na i bee taa la mansakundaa kono. Nte maŋ a fo i kana moolu taa mansakundaa kono minnu be Yaya Jammeh dookuwo la de. Yaya Jammeh niŋ moo doolu be dookuwo la, moo kende baa lemu i ti. Bankudiŋ kende, i ye dookuwo ke a ɲaama, a beteyaata. I taa, i murundi mansakundaa kono. Bari minnu fanaŋ defaulta, wolu kana wolu taa jee. Ŋa ɲiŋ fo i ye ke ka ɲaawali le. I ye miira kiliŋ dammaa le soolo i la mansakundaa bee tiɲaa. Wo le mu, batu m be miŋ ne fo la UDP ye. M be UDP ɲaawali la ɲaadii le, m be i kamfandi la ɲaadii le, walla m be UDP tee la ɲaadii le? Kaatu i ka ɲiŋ fo le ko i be n tee la le, walla i be n janjaŋ na le. So, wo le ɲaawaloo bee mu ɲiŋ ti. Bari wo ɲaawaloo, wo maŋ UDP nafaa feŋ na. A te UDP toora la. A te baramari ke la noo UDP bala. Batu ŋa UDP ɲaawali, batu ŋa i provoke, batu ŋa i kamfandi. I te n kamfandi la noo, because n te i jaabi la. Ok, i te n barama la noo, because i buka ntolu maa. I te n kamfandi la noo, i te n barama la noo, i te n tee la noo, because i ka miŋ ke, i ka minnu taa, tiiɲaarilaalu, i be maraliŋ bankoo la feŋolu la, wo nte UDP taa ti. Niŋ baramaroo bi jee, i be bankoo le barama kaŋ. Aduŋ i be bankoo le barama kaŋ. Because ɲinnu ka ɲiŋ mantooroo miŋ bee ke, i ka a bee ke banku diŋolu le la. I buka a ke UDP-nkoolu la. I be banku diŋolu le kamfandi kaŋ, i buka UDP kamfandi. I buka a je wo kamfaa le bota, funtita i la patii kono, aniŋ bankoo diŋolu minnu ye a loŋ ko i ye bankoo la concern soto. I la patii diŋolu be kamfaariŋ i kamma, bankoo diŋolu be kamfaariŋ i kamma. So wo le naŋ ko i ka miŋ ke, i la reaction-o, i ka a wuli UDP kaŋ, bari UDP nte ate kuu ke la wo la, a ka a ke banku diŋolu le la. Wo banku diŋolu le be react kaŋ saayiŋ aniŋ wo NPP-nkoolu ka a je ko i be miŋ ke a maŋ correct. Ŋa ɲiŋ fo i ye le. I ko, i ka n ɲaawali le. N ko i ye ko hani m buka i ɲaawali. Miŋ mu siloo ti n ka wo le fo i ye. So wo le naŋ n ko i ye ko UDP political party mu ite la best adviser le ti, because i ka feŋ wo feŋ fo i ye balanta la. Bii wo feŋolu le be ite busa kaŋ busoo la. Bii wo feŋolu le murunta ite kaŋ ka i la mansakundaa disorganize. Kaatu i ye i yaamari a la i balanta. Ok. Ɲiŋ bunjaŋolu minnu ye a loŋ ko ministers-olu be i loo kaŋ, i be taa la moolu bondi bankoo le kaŋ, i be koridaa saŋ na jee, i be i loo la. I be n na naafuloo bee suuɲaa la, i be a maabo la. A ye i nafaa muŋ ne la? A maŋ i nafaa feŋ na, Adama Barrow. A maŋ ite faŋo nafaa feŋ na. Ɲiŋ duniyaa feŋo miŋ be ke, i be ko i ka a sambeeyaa. Hani i la dimbaayaalu, wolu te a ɲaka la ka a baŋ domo la. A ye i nafaa muŋ ne la, moolu la feŋo? A maŋ i nafaa feŋ na. Soomee i be faa la, i ye a tu duniyaa, i ye fitinoo tu duniyaa kono, i la family teema. A be i nafaa la muŋ ne la? A maŋ i nafaa feŋ na. I be haraamoo domo kaŋ, i be junuboo domo kaŋ, i niŋ ŋayiboo niŋ yankankatoo, i maŋ faa foloo. I konoo be fuunduriŋ, niŋ i siita daameŋ i ka i niyo jii, fo labaŋo la i ka sembe le. Niŋ i taamata wo domandiŋ niyo ye faa. I ko i be enjoyment kono, i maŋ tara enjoyment kono. Because i be haraamoo le domo kaŋ, bankoo le diŋo le taamoo ti. Naamoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kiilaa ye dendelaaroo ke a la baake le, Rasulu sallallahu alaihi wasallam. A ye yaamaroo dii a la baake le, anduŋ kiilaa la yaamaroo sallallahu alaihi wasallam, Ala la yaamaroo loŋ, subhanahu wa ta'ala. Ala le ka a duŋ a daa kana fo. Ali kana tuluŋ naamoo la, naamoo mu bankoo le taa ti. Ali naamoo joo ŋa bankoo dookuu, hani jawoolu naata n se defend. Saayiŋ security, kiilaa ye security dundi jee le. Hani jawoolu naata n se funti ŋa n na bankoo tanka. Wo le mu security sector ti. Kiilaa be diyaamu kaŋ ɲiŋ ne la, security sector. Ŋa naamoo joo ŋa n na bankoo dookuu, wo mu development le ti. All right. Ŋa naamoo joo, hani niŋ a tara nuŋ ko n na moolu lafita naa la ɲapila n na bankoo kaŋ, n se wuli ŋa n na bankoo defend. Wo mu security le ti. Saayiŋ naamoo niŋ m be a joo kaŋ, mansakundaa ɲanta wo na soto feŋo niŋ wo niyo tankandi la le, kiilaa be ɲiŋ ne fo kaŋ. I ka kuwolu firiŋ teŋ ne. Wo le mu, mansakundaa be looriŋ to protect life and property. Mansakundaa be looriŋ ka niyo niŋ soto feŋolu tankandi. Kiilaa be ɲiŋ ne fo kaŋ. So, niŋ ite ka tuluŋ wo la, anduŋ ite tante, ite taa dookuwo la. Pour que ite karifaa joo, ite ye wo ke taa, ite ye miliyonolu taa i ye i suuɲaa, i ye bunjaŋolu loo, i ye koridaa jamaalu saŋ. A be i nafaa la muŋ ne la? A maŋ i nafaa feŋ na. Fo niŋ a ye i toora de. Bari a maŋ i nafaa feŋ na. All right. Anduŋ ministers-olu bee be ɲiŋ ne la i be deeriŋ. Moo ye nte kumandi. A ko n ɲe ko ali la minister kari la koridaa be Senegal jaŋ ne. A ye maaɲoo ɲini jee, a ye koridaa saŋ jaŋ. Doo fanaŋ ko n ɲe ko i ka naa hoteloo miŋ to, niŋ i lafita i ye naa ŋa i samba fo jee. Hotel doo le bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka 200 CFA le joo i ye duŋ jee. Hani i maŋ tara feŋ luwaasi la, i ka tiketoo, i ka wo le sara ka i duŋ jee. Niŋ i dunta jee, i taata jee, i be a tara la, jee is free daal. Life wo life diyaata i ka wo le ke. Donniŋ kilotoolu, donniŋ jii sirikoolu. So, a ko n ɲe ko ali la minister doolu fanaŋ ka naa jaŋ ne. A fo n ɲe. You know? So, a kuwo mu balafaa le ti, i ka bankoo la naafuloo taa, i ko i ka pati a la le. A si a tara i be jahannama dimbaa le kono, i be taama kaŋ jee. Wo le na wo jahannama dimbaa, baawo ite maŋ i faŋo je dimbaa kono ka taama a kaŋ. Bari i se kuuraŋ. Because ite maŋ tara taama kaŋ jahannama dimbaa kono. Dimbaa be ke jani. So i ye a feel ko i be enjoyment la. Bari no, i be taama kaŋ jahannama le kono. Ɲaadi, i ko kuuraŋo miŋ be ke ŋayiboo niŋ yankankatoo le mu. I ko hendoo miŋ be ke, i konoo be fuunduriŋ. Fo labaŋo la niŋ i siita, niŋ i taamata domandiŋ i niyo ka faa. A bee mu jahannama dimbaa la taama seeroo le ti. Saasaa miŋ be ke i ma, a bee mu wo le ti. Niŋ ite siita i buka sii noo, i tili ka sembe le. I konoo be fuunduriŋ. Walla saasaa be i la miŋ ye a loŋ ko a ye i batandi. Jee niŋ jee si taa lopitaanoo to. I ka ite treat le waati wo waati. I ka moo doo je a be kuntuŋ kuntuŋ na botoo kono, foɲoo be a fee la. Kuuraŋo be a la bari i maŋ a loŋ. A bee mu haraamoo dammaa le ti aniŋ junuboo, bankoo la naafuloo le mu. So, ɲinnu be taama kaŋ wo le kaŋ. Saayiŋ m be temboo miŋ to, ministersolu bee ye i deyi le tek. Ministersolu bee ye i deyi, in a sense that ko, saayiŋ i bee konoo faata haraamoo la le. I konoo faata haraamoo la, bankoo la naafuloo suuɲaa, i ye a suuɲaa. Saayiŋ i ye a loŋ ko banku diŋolu ye a loŋ ko naafuloo miŋ suuɲaata a siyaata le, anduŋ ɲaatonkoolu dammaa le ka a suuɲaa. Saayiŋ i sabata, i siita, i sembeta, i ɲaa ka Adama Barrow la. Adama dammaa be peti peti la. Saayiŋ a dammaa le be diyaamu kaŋ. A dammaa le be kumoo bee fo la. Ministersolu bee be deeriŋ. Ministersolu bee be deeriŋ. Adama Barrow, a ka moolu le muta saa ka i kiitindi le. Ministersolu sabata, i siita, i ɲaa ka a sii la. Kaari ye tiɲaaroo le ke, ali a bayi. Kaari le ye a tinna dindiŋolu faata, ali a bayi. Ministersolu sabata, i siita. Because saayiŋ i ye feŋo soto le. Saayiŋ i ye feŋo soto le. Saayiŋ i ye Adama bula jee, a be piti-piti la. Niŋ ŋa ɲiŋ fo, NPP nkoolu ka n deyindi ka a fo ŋa n deyi. Bari n lafita NPP nkoolu ye n dulaa korosi baake. Ministasoolu bee be deyiriŋ ne. Minnu ye i deyindi bankoo la naafuloo miŋ bee suuɲaa fo saayiŋ i konoo faata tep, i sabata i siita i be Adama jiibee kaŋ. Niŋ i maŋ ke kuu, doolu be resign na le. Kaatu Adama, a te tu la jee, doolu be resign na le. Niŋ a ye miŋ bayi, wo be diyaa la wo ye le. Doolu be kuu le ke la puru a ye i bayi. Because i konoo faata le. Wo le na deyilaa siyaata jee. Bankoo la naafuloo bee be i la karoo la. Bankoo maŋ dookuu noo bankoo soto feŋo la. Bankoo ka kodoo soto, bankoo ye kodoo soto fo a danna tambita. Adama ye kodoo miŋ soto ɲiŋ mansakundaa kono, Yaya maŋ a soto, Jawara maŋ a soto. Bari Adama ye tiiɲaaroo miŋ ke a la mansakundaa kono, Jawara maŋ a ke, Yaya Jammeh maŋ a ke. Wo kodoo miŋ bee ka naa, itolu bee ye i faŋ ke fankamaalu ti wo naafuloo la, i ye bankoo fuwaariyandi, bankoo la soto feŋo. I ye bankoo fuwaariyandi, ite i faŋ ke naafulutiyo ti. Wo le na ministasoo bee sabata i siita tek, saayiŋ i be Adama jiibee kaŋ. Saayiŋ Adama dammaa le be piti-piti kaŋ saayiŋ. Anduŋ wo te naa labaŋ na. Adama lafita dadaaroo la, a te dadaaroo ke la noo, because tiiɲaaroo de danna tambita. Anduŋ Adama ka fannaa doolu le maa, ka fannaa doolu tu jee, wo mu selective justice le ti, wo buka labaŋ noo. I ye doolu maa, i ye doolu tu jee, i ye doolu maa, i ye doolu tu jee, a te work la. Bula i la ministasoolu bee noo kaŋ i be bundaa miŋ to. Adama Barrow, bula i la ministasoolu noo kaŋ kiliŋ kiliŋ, i ye i ɲininkaa. I ye i kisikisi, i ye auditolu bulandi i noo kaŋ. Itelu le marata bundaalu la. I marata bundaalu miŋ na tiiɲaaroo be wolu le to. I ye i ɲininkaa kiliŋ kiliŋ. Doctor Samateh ɲanta bayi la le, a ɲanta prosecute la le, because i loota jaŋ ne ko, corona la kodoo bee le tiiɲaata, Adama Barrow la a fo ko corona la biliyonoo bee kasaarata le. A be commissionoo londi la le, i maŋ commissionoo londi corona la kodoo ye. Doctor Samateh le marata corona la kodoo la, ate le be Minister of Health. I ye a tu jee a be kuntuŋ kuntuŋ na. Ite faŋo la, Adama Barrow faŋo le naŋo ye ɲiŋ fo. A maŋ corona la commissionoo londi corona la kodoo ye hani saayiŋ. Niŋ i ye kisikisiroo ke, i be Doctor Samateh soroŋ na le. Bari Adama niŋ Doctor Samateh be kuu kiliŋ ne. Wo le na biriŋ dindiŋolu faata, a laata Doctor Samateh kaŋ ne, a ye a back le. A ko a la minister, wo ye miŋ fo loŋ tooɲaa ti. Ali nana a muruŋ koteke, ali ko tooɲaa loŋ dindiŋolu faata le, minnu marata wo booroolu la, ali ko ali ye wolu le bayi. Doctor Samateh be muŋ ne la? Wo le na Adama ye muruŋ a la ministasoo kaŋ, a ye taa kisikisiroo la. Tangara ɲanta a bayi la le. Tangara ye bankoo too tiiɲaa baake le. Tangara ye bankoo too nondi baake le. Minister of Foreign Affairs. A ye bankoo too nondi baake le. Ite ka moolu la moolu tomboŋ i ko, niŋ wolu ye kuriyaa ke, wolu ye dee wo kuriyaa kaŋ wo dulaa, a kana funti. Ɲiŋ maŋ ke masiiboo ti? Tangara ko niŋ kuriyaa keta, walla na ambassador bundaa le tilimbaliyaa niŋ kuriyaa ke i la dulaalu to, itolu ɲanta wo dandi dammaalu ti, i maŋ ɲaŋ na wo funtindi la. Duniyaa moolu tuloo be ɲiŋ na. Ko, minister le be a la moolu advice kaŋ ko, i la bankudiŋolu miŋ ka i ke ambassador ti wandi bankoolu kaŋ, niŋ i ye kuriyaa niŋ tilimbaliyaa ke jee, i ye a dandi wo to, a ye kuwo ye ke kulloo ti, a kana a maabo. Bankoo diŋolu minnu ye a loŋ ko i ka i kii jee, tubaabu duu bankoolu kaŋ Asia dulaalu to, i tuloo be ɲiŋ na. I ko, niŋ i ye a jiibee Gambia context, Gambia la context to, Gambia la miiroo to, i la daajikoo to, ɲiŋ kuriyaalu maŋ ke tana ti Gambia kono. Hani niŋ a tara nuŋ ka luwaa tiiɲaa ke banta, bari ntolu ye a tanandi. Wo le mu ntolu ye a kuriyaa maŋ ke tana ti. Doctor Tangara le be ɲiŋ fo kaŋ, duniyaa moolu tuloo be a la. Media ye a play, tuloo be a la. So ali a jiibee doroŋ. Doctor Samateh, Minister Tangara, Tangara be bankoo too tiiɲaa kaŋ ɲaameŋ. Ka a tandi duniyaa moolu la ko kuriyaa niŋ tapaleyaa niŋ jankoo Gambia kono, wo nte tana ti, wo le mu aadoo ti, wo le mu daajikoo ti, miŋ ɲanta ka loo. Ɲiŋ maŋ ke nendiroo ti. Wo naŋ ko fo Tangara ka taa i le saba baŋ, walla fo a maŋ ke Gambianoo ti baŋ, nte maŋ a loŋ. Because nte maŋ ɲiŋ understand. Minister miŋ ko i macoota le, i be maraliŋ bundaa la, bari i ko niŋ wolu ye kuriyaa ke, i ye dee a fee. Walla i ko kuriyaa maŋ ke tana ti. Moolu la bankoo. Boy. So, Gambia be taa kaŋ teŋ ne. Gambia too be tiiɲaa kaŋ teŋ. Ɲiŋ ɲoŋ too tiiɲaa, ɲiŋ dammaa faŋo kaaɲanta Gambia la daajikoo to le ka a tiiɲaa duniyaa kono. Ɲiŋ dammaa faŋo fo mu tiiɲaaroo le ti. Doctor Samateh aniŋ Tangara, immediate effect, i ɲanta i bayi la le ka i dismiss immediate effect. Because Doctor Samateh aniŋ Tangara ye miŋ, ɲiŋ kuu, walla ɲiŋ kuu dantaŋo dammaa, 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 i ɲanta i bee bayi la le. Bari no, i ye wolu tu jee le. I ka taa moo doolu noo kaŋ minnu ye a loŋ ko wolu be junior level le, i maŋ tara senior level, junior level. I be wo junior level, i be department jamaa le to. I be director jamaa le koto. Wo director jamaa le koto. Minister jamaa le marata i la. Faaroo keta daa wo daa, wo minister ɲanta resign na le. Tiiɲaaroo keta daa wo daa, minister diyaamuta jee a ko tiiɲaaroo nte tana ti, bankoo diŋolu daajikoo le wo ti, wo minister ɲanta resign na le, ɲanta bayi la le. So, i ye i tu jee. Temboo miŋ to saayiŋ, n be Angleterre la dulaa doo jiibee kaŋ, i la kunkoto siloo le, moolu minnu ka taa wuloo kono, kunkoto siloo. I be wolu le bee mana kaŋ. Ka a mana. Kunkoto, moolu minnu ka taa kunkoto. I be a mana kaŋ. I ko because i ɲanta i la ɲantoo soto la le, farmasoolu ka i la ɲantoo soto. Niŋ i maŋ i la ɲantoo soto, Baluwo be dasa la marse kono le. So i be i la kunkoto siloo le dookuu kaŋ, ka a bee manee. All right. Niŋ i la kuuraŋo naata puru fiifeŋolu, mansakundaa faŋo le ka wuli ka i maakoyiroo ke. Ka a je ko wo fiifeŋolu miŋ kuuraŋo naata, mansakundaa ɲanta wuli la, a ye i la sinfaa daa taa, ka wo kuuraŋo faa puru i kana wo fiifeŋolu maa. Niŋ vegetable le mu, kuu doolu, mansakundaa faŋo le ka wuli. I si kodi baa dii i la, walla mansakundaa faŋo ye wuli ka i maakoyi. Because niŋ kuuraŋo dunta wo domoroolu la, niŋ i dunta marse kono, wo kuuraŋo be sawuŋ na moolu la le. So i ye mansakundaa je le. I ye mansakundaa je le ka operate ɲaameŋ. Niŋ wo kuuraŋo dunta moolu la, a be problemoo dii la i la le. So mansakundaa faŋo le ka wuli ka maakoyiroo ke ka wo kuuraŋo kele, puru a kana duŋ wo fiifeŋolu la. I si kodi baa dii senelaalu la. Niŋ ite ka miŋ sene, i be wo kodi baa le dii la ite la, ite le wo bundaa to. Ok, ali a jiibee. Gambia ka kuuraŋ jamaa le kele noo ntolu ye jaŋ? Gambia ye senelaa jamaa le walla kunkoto siloo jamaa le mana jaŋ? Gambia maŋ a la saatee kono siloo la feŋo mana noo, sako ka concrete, sako a si taa senelaalu la siloo mana. So ntolu be kooma baake le. N lafita ŋa bo wo le to. N maŋ a fo a ye kunkoto siloo le mana de. Bari siloolu minnu bota manoo kaŋ, a dunta n na saatee le kono, ka taa wo saatee doolu to minnu be kooma, wolu bee ɲanta mana la le. Ntolu laakita wo le faŋo la. Like, niŋ i taata Gunjur, i lafita taa la Ɲoofele. Ɲoofele siloo be tiɲaariŋ, biŋ be temboo miŋ to samaa naata i te taa la noo jee. Wo siloolu le ɲanta mana la ka funti naŋ Birikama. Wo sila baalu, wolu bee ɲanta mana la le. Bari ntolu maŋ wo le faŋo soto noo n na mansakundaa la. Saayiŋ kuuraŋo be baŋ na Gambia kono ɲaadii le? Kuuraŋo be Gambia kono, kuuraŋo ɲanta kele la booroolu minnu la, aniŋ n na naafuloo miŋ ɲanta kuuraŋo kele la, n ka kodoo miŋ joo mansakundaa, ka n na wo kodoo taa ka kuuraŋo kele. Aniŋ ka siloolu dookuu, mansakundaa balanta wo la. I be moto baalu saŋ na miliyoŋolu la. I be koridaalu saŋ na miliyoŋolu la. Moo ka dookuwo ke, a ka joo dalasi wuli 5 la. Janniŋ saŋo be baŋ na, i ka a je a ye koridaaloo miŋ taata fo miliyoŋ 5. A ye motoo borindi miŋ be miliyoŋ 2 niŋ feŋ. Ka a tara a be mansakundaa dookuwo la, a kodoo bo niŋ muntoo le? Bankoo la kodoo. Ntolu maŋ siloo soto, n maŋ kuuraŋo soto, n maŋ jiyo soto, n maŋ jaati kendeyaa soto. N na agriculture be tiɲaariŋ. So Europe be tee le. Europe ka maakoyiroo ke teŋ ne. I ka senelaalu maakoyi teŋ ne. I ka bankoo diŋolu maakoyi teŋ ne. I ka fuwaaroolu maakoyi teŋ ne. I la baluwo si sooneyaa tubaabuduu kono, i te ke la tapalemoo ti, i te ke la suŋo ti, i te feŋ suuɲaa la. Because i bankoo diŋolu la ɲantoo dii la le. Mansakundaa loota a loo dulaa le to. Ntolu maŋ wo soto noo n na mansakundaa faŋo bulu. Niŋ i ye fuwaari miŋ ke n na palaasoo to, a ye kodoo bee suuɲaa. Niŋ i ye fuwaari miŋ ke palaasoo to, a ye n na kodoo bee suuɲaa. Wo ye a faŋ ke moo barakariŋo ti, a faŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ate le ye feŋo soto. Bari ate le fuwaariyaata moo bee ti. Ate le fentaŋyaata moo bee ti, ate le barakantaŋyaata moo bee ti. Kaatu ate be suuɲaaroo le ke kaŋ ɲapinkaŋo. A be wo le ke kaŋ ka a faŋo fankamaayandi a la, ka a faŋo barakandi a la. So, Gambia be taa kaŋ teŋ ne. Ɲiŋ mu balafaa baa le ti. All right. Feeriyo fele a be paani la. Ala maŋ tanka la a la, niŋ feeriyo bee maŋ ɲuuka moolu fee baa kono, Gambia te wuli la. Anduŋ hani a keta i te tusi ke la jee, kaatu i te moo nii kuma ke la. Woto ŋa n hakiloo tundi ka bula ɲiŋ feeriyo kono ka cross. Gambia diŋolu si i hakiloo tu ka bula ɲiŋ feeriyo kono ka cross. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ. M maŋ a loŋ fo kuluŋo loŋ fo minoo ma, a nene problemoo soto baa kono jee le. Wo koolaa Gambia ko i ye life jacketoo le dii moolu la, ko niŋ miŋ be taama la, niŋ i niŋ life jacket maŋ taa, i te taa. Life jacket be i bulu, moo wo moo be taa la, i ka a tiki ka a dii i la. Wo keta lookuŋ dantaŋ ne, i ye a stop. Feeriyo, biriŋ Baton Joolaa ye problemoo soto. Baton Joolaa ye problemoo soto. I maŋ moo doolu identify noo, because i la registration ɲiŋ, moo doolu too te jee. Doolu maŋ ID card soto, i maŋ i suutee noo. Biriŋ wo keta ŋa a je Gambia fanaŋ niŋ i be tambi la, i niŋ i la ID card, i si i too safee. Minnu ka duŋ feeriyo kono. I ye a ke muŋ ne kamma? Puru niŋ Ala maŋ tanka la a la, niŋ feeriyo ye problemoo soto. So niŋ ko, niŋ feeriyo maŋ problemoo soto, Ala maŋ tanka la a la, Gambia te wuli la ka kuntu feeriyo ɲaato ka a dookuu. Moolu kana a je ko n lafita le feeriyo ye problemoo soto, m maŋ wo fo de. Bari i bika a je itolu fanaŋ, biriŋ Baton Joolaa ye problemoo soto, i starta ka life jacketoo dii moolu la, safe jacketoo dii moolu la feeriyo kono, aniŋ i ka muruŋ kotenke ka moolu toolu safee niŋ i la ID card, i ye a ke muŋ ne kamma? I ye a ke miŋ kamma, m be wo le fo kaŋ ko, in case niŋ i ye problemoo soto, i si moolu identify noo. So m be wo le fo kaŋ. So moo kana na kumoo faliŋ. All right. Feeriyo fanaŋ ye wo ke waati dantaŋ ne, i ye a stop. Because Gambia bika kuntu kuu ɲaato. Gambia mansakundaa bika i miira planoo la ko ɲiŋ si ke noo le, so n ɲanta kuntu la ɲaato le. So tubaaboolu ye n daŋ wo fanaŋ na le. Niŋ ɲiŋ si ke noo le, waati wo waati, motoo guaranteeta ɲaa wo ɲaa, i ye feŋolu ke motoo kono le, miŋ ye a loŋ ko in case niŋ a ye accident soto, walla niŋ a malata, walla niŋ a fenketa, i ye feŋolu ke a bala le. Gambia jaŋ, ntolu le ka wo bee fili jee, bari i be a bala le. I be jee le. All right. Planoo miŋ ka moolu samba, i ye feŋolu ke a kono le miŋ ye a loŋ ko in case niŋ a ye problemoo soto, moolu be safe la ɲaameŋ. So Gambia buka ɲiŋ ke. Gambia ntolu ka duŋ kuwo kono furup. Plan te n bulu, feŋ te n bulu. Niŋ a keta le n ka naa sii, n ka naa kuu doolu miira. Ɲiŋ jaati kendeyaa bundaa, health sector, a ɲanta tanka la baake le, plan jamaa le ɲanta tara jee, moolu be safe la ɲaadii le, moolu be prevent la ɲaadii le. Bari ite je la wo la, ite mansakundaa je la, ka loo ka sii ka a je ko, kuuraŋo le ɲanta prevent la ɲaadii le. Hani niŋ doctorolu be a ke kaŋ, bari i maŋ sembeŋ soto jee, i maŋ sembentuyaa soto jee. I be sponsor soto la outside. Wo naa wo sensitization commence jaŋ. Wo fanaŋ ka ke private sector le ti. A maŋ ke ko Gambia la lopitaanolu le ka a ke de, Gambia la health sector le ka a ke de. Private sector le ka naa ka wuli ka taa sensitization le, i ko i ka dindiŋolu le penku pour malaria, i ko feŋko sponsor le mu, i ka ɲiŋ dammaa le moyi. Bari Gambia faŋo ye sii ye i miira ko, ok, ŋa funti ŋa kuntu kuuraŋ kaari ɲaato, ite Gambia je la wo la. Mansakundaa je la a la. Saayiŋ ntolu ka n na naamoo miŋ joo, a ka n nafaa muŋ ne la? Naamoo maŋ ntolu jaara noo. A maŋ niyo niŋ sotofeŋo tanka noo. A maŋ jiyo niŋ kuraŋo niŋ siloo dii n na. Mansa be siiriŋ, i be n na kodoo tiɲaa la. Aniŋ sembe baa bi jee, ko ate le taa mu ntolu ti. Saayiŋ ali ɲiŋ jiibaalu faŋo fee. Fo ɲiŋ ne ɲanta ka ke baŋ? Ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ka ke. N lafita miŋ na, moo wo moo lafita i niŋ ŋa kacaa, moo wo moo lafita ka audio le ke n ɲe, moo wo moo lafita ŋa lamoyi la. I be miŋ fo la ɲoŋ mu mansakundaa be taa la ɲaadii le, bankoo be faliŋ na ɲaadii le. Adama ba, n be Adama la mansakundaa, a be tiɲaaroo miŋ na, n be a dandulaa ke la a la ɲaadii le. I niŋ n be ɲiŋ na kacaa la. Bankoo diŋolu be i la kayiroo soto la ɲaadii le. Bankoo diŋolu la ɲantoo i be a dii la i la ɲaadii le. Niŋ i ye a jiibee, niŋ i naata diinoo la karoo la, mansakundaa buka Arabic school karambuŋ sponsor jaŋ. Mansakundaa koteyaata English schooloo le la sako Arabic schooloo le. Muŋ ne la i te Arabic schooloo le sponsor la? Muŋ ne la i te Arabic schooloo la teacher joo la? Muŋ ne la i te a ke la? Because i ko tubaabu maraloo le bi jaŋ, i ye Arabu sector tu jee. Bari Araboolu le ka kodoo dii le ka taa hijoo la Maka. I ye diinoo bundaa soto mansakundaa kono le. Minister of Religious Affairs a bi jee le. Diinoo bundaa bi jee le. Diinoo la minister bi jee le. All right. Bari niŋ ɲiŋ bee bi jee, bari ite maŋ tara wo diinoo la karambuŋolu sponsor kaŋ. Aduŋ wo diinoo la karambuŋo faalu niŋ i baalu ka i la naamoolu le joo. I ka wo schooloo ka a la tax le joo mansakundaa. A ka muruŋ koteke minnu bi jee karaŋo la, i ka i la naamoolu le joo wo bankoo kaŋ. Tubaabu karambuŋo ye ɲantoo soto ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaameŋ, Arabu karambuŋo ye ɲantoo soto ɲiŋ bankoo kaŋ wo le ɲaama. Naafikiyaa faŋo foloota wo le to. Naafikiyaa foloota wo le to. Bari n buka jee fo. N ka a loŋ ka a fo Adama Barrow niŋ i ye a soosoo, Ala le soosoo. Miŋ maŋ lafi ka Ala la diinoo sembentuyaa, miŋ ye a koo dii Ala la diinoo la, miŋ ka alimaamoolu arrest corona kono, a ko i ye ka cakoolu joo. Adama Barrow la mansakundaa ye alimaamoolu arrest corona kono, a ko minnu ne salita, a ko minnu ne Ala batu. Bari a ko ŋa cakoolu joo, kaatu i maŋ i la ɲantoo soto noo corona kono, baawo i buka taa noo jee noo la. Adama la mansakundaa le ye ɲiŋ fo. I ka cakoolu joo, n be i ɲaa la jaŋ. I ye condom order. Ka condom order naŋ ka a fo n ye ko ali te a jee noo la. Adama la mansakundaa le ye a ke jaŋ. Niŋ moo ka loo a ka a fo n ye ko niŋ i ye Adama sooki, i ye Ala le sooki, walla niŋ i ye Adama soosoo, i ye Ala le soosoo. Wo nte tooɲaa ti. Adama niŋ mansakundaa be Ala soosoo dammaa le la jaŋ. Moolu ka sali ka i arrest. Adama la mansakundaa le ye a soto. I balanta ka diinoo bundaa taa ka a sembentuyaa, ka kodoo dundi jee. I ye nene jee ko, saŋ wo saŋ i be jaameŋ 16 le loo la. Jaameŋ 16. I ye a loŋ ko ɲiŋ bankoo diinoo misilimoolu siyaata. I ke ka nene le. Saayiŋ niŋ i ye wo loo, n ko, ŋa ɲininkaaroo ke, n ko, niŋ i ye jaameŋ 16 doo saŋ wo saŋ coocoo duŋ, i be cooci 16 le loo la baŋ? Niŋ i maŋ cooci 16 loo, i ye Kirisitaanoolu nakari le. Aduŋ i be junuboo le soto keeyaa, because i ka naamoo miŋ joo, i ka wo le joo. Kirisitaanoolu ka miŋ joo, n ka wo le joo. Diina dunkeelu ka miŋ joo, n bee le ka naamoo joo ɲiŋ bankoo kaŋ puru bankoo la taa. Niŋ i ye misilimoolu la misilime jaameŋo loo, i ɲanta Kirisitaanoolu la coocoo loo la le. Ŋa wo le ke jaabiroo ti. Anduŋ wo le ɲanta ka ke. Because n bee le ka n na naamoo joo. I buka a fo ko misilimoolu le ye ɲiŋ naamoo joo, n be misilimoolu joo la wo le la. Kirisitaanoolu le ye naamoo joo, n be Kirisitaanoolu joo la wo le la. Naamoo bee ka taa box kiliŋo le kono. Wo boxoo kono i ka kodoo bondi wo le to ka naa ɲoo joo wo la. Kirisitaanoolu la kodoo bi jee, peganoolu la kodoo bi jee, Hamadiyanoolu la kodoo bi jee, misilimoolu la kodoo bi jee, jalambatulaalu la kodoo bi jee. Moo bee ka i la naamoo le joo. N bee ka joo wo le la. A buka bo ɲoo to, a buka bo ɲoo to. Saayiŋ, muŋ ne i te Arabu karambuŋolu sponsor la? Ali ka a fo n ɲe wo le la ko, niŋ i ye Adama Barrow sooki, Ala le sooki. Wo si ke noo tooɲaa ti? Adama be Ala sooki la waati wo waati. Niŋ i ye a je n ko, moolu minnu ka ɲoo neŋ, i ka ɲoo jaabi social media, nte maŋ interest wo le la. Ali ka ke i la audio ke n ɲe, n buka lafi faŋ ka a lamoyi faŋ. Kunte wo le la. Moolu la right lom ka Adama Barrow against. Moolu la right lom ka a support. Niŋ miŋ ye a support, a la right lom. Bari niŋ miŋ fanaŋ be a against kaŋ, a la right lom. N ka n na naamoo doo ka feŋ ne kamma, niŋ m buka a je m be a fo la le. Niŋ ite ka a je ite ye a support doroŋ, problème ti jee. Wo maŋ jara n ka ɲoo jaabi social media, m be ɲoo neŋ na. I ye miŋ fo tooɲaa nte, Adama be teŋ ne, i ye miŋ fo tooɲaa nte, Ousainou Darboe be teŋ ne. A maŋ jara a la. Miŋ important jaŋ wo lemu, ite ye a je ɲaameŋ, a fo wo ɲaama doroŋ. Baawo m maŋ tara ite la. All right. Niŋ miŋ ka loo fanaŋ i be i la ɲaatonkoo kajafi la, wo tuta ite bulu de, nte maŋ interest wo la faŋ. Nte buka lafi ka wo audio lamoyi. I ke ka loo i faŋo la ɲaatonkoo, i ke ka wo le kajafi, a maŋ kuu ke la, a maŋ tusi ke la, i ke miira doroŋ, i ka faniyaa miira doroŋ ka a laa a kaŋ. Nte maŋ interest wo la. Dukana ka wo audio le ke n ɲe. Ali te nte je la moo jaabi la ɲiŋ social media kono, ali te n niŋ moo moyi la ɲoo la. Confrontation o. Honorable Boni niŋ kari le be ɲoo la. Kari ye ɲiŋ ne fo a ye, ɲiŋ ne fo a ye. Ali te wo moyi la, ali nene te a moyi la. A maŋ ke n na miiroo faŋo ti, I'm not interested. Nte niŋ i ye n na audio jaabi, i ye a click, i ye a jaabi, walla i ye audio jaabi. Komi Barrow response team. Like Lambala Sawo, aniŋ i la Mister Jatta, jana tondi le, Jatta, Lamin Jatta Bakaw, aniŋ feŋ ka tondi le, a ŋa Lambala Sawo fo le, aniŋ ɲiŋ a tondi le, Talibo Konjira, saayiŋ a keta n teeri le ti, Talibo Konjira. Yoo, aniŋ i la moo doolu minnu ye nene jaabi nuŋ. Ŋa miŋ tandi le faŋ, niŋ i maŋ tara, niŋ i te ɲoo walaji la social media de. Komi niŋ ite ko ɲiŋ, nte ko ɲiŋ. I ye a loŋ itolu ka a fo n ɲe le i ye faniyaa le fo, i maŋ tooɲaa fo. So, niŋ nte fanaŋ funtita n ko i ye ko, ali ye faniyaa le fo, a maŋ tooɲaa fo. Wo mu confrontation ti miŋ ye a loŋ ko dandulaa te tara la wo la. Bari niŋ i ko n ɲe i ye faniyaa le fo, i maŋ tooɲaa fo, n ka a fo i ye le yes, ŋa i la kumoo moyi le. Bari i ka n neŋ ne puru ŋa kamfaa, ka n distract. N ka i jaabi teŋ ne. Nte niŋ moo te ɲoo saba la social media de. Bari ŋa kumakaŋo le fo, wo kumakaŋo jaabi baŋ, i si a je, moolu ye ite taa moyi, i ye nte taa moyi, i ye a jiibee jamaa le taa mu faniyaa niŋ tooɲaa ti. N ka wolu jaabi teŋ ne. Komi, n niŋ moolu la diyaamoo social media kono, m be naa wo le murundi kaŋ, wo le ŋa ɲinnu toolu fo. Because ɲinnu nene ye n na audio jaabi le, bari i ko n ɲe ko i ka faniyaa le fo. Ok, Lamin Touré fanaŋ Brufut nene ye n jaabi le. A ko ŋa faniyaa le fo. So, ŋa a tandi le ko ŋa faniyaa miŋ fo, then ite le m bula wo fo la, because ite le nene ko, kontraakoo miŋ diita moo la Brufut, a maŋ dii kuwo la, a maŋ koraki. I ye kuma jamaa le fo wo kontraakoo la kuwo to. Wo ye mansakundaa dooyaa wo to baake, i ye Adama Barrow jalayi. Because wo kontraakoo miŋ diita wo fuloo la, miŋ bota Sierra Leone, Adama Barrow le ye kontraakoo dii a la. Adama Barrow, miŋ mu wo kontraakoo la consultant o ti, ate le ka tabiroo ke Adama Barrow ye. Fati. I ka a fo a ye Fati. So, ŋa wo fanaŋ jaabi teŋ ne, n ka a ye n na kumoo ye bo le bayi la. Bari kana n neŋ. Because niŋ n ko m be ɲoo neŋ na, m be tara la confrontation, a maŋ nafaa soto social media. Gambiyanoolu. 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 Ŋa n na bankoo jennu. Ŋa n na bankoo dookuu. N kana feŋ je miŋ maŋ ke n na bankoo ti. N kana Adama Barrow je, n kana Ousainou Darboe je, n kana Mama Kandeh je, n kana Essa Faal je, n kana doo la leader je, fenke, Sidiya Jatta walla Halifa Sallah, n kana ɲinnu bee je. M be miŋ ne je la, ntolu la bankoo be taa, a be ɲaadii le, a be alihaala ɲaadii le to. Fo ntolu miŋ ye a loŋ ko m be bankoo kaŋ, m be naamu joo la, fo ŋa n na ɲantoo soto le baŋ? Saayiŋ ɲiŋ jamaa le si ɲiŋ bo noo n kaŋ, because Adama wo maŋ a bo noo n kaŋ. Bee ŋa a loŋ ko Adama maŋ a bo noo n kaŋ. Woto niŋ Adama maŋ a bo n kaŋ, n kana Adama je ko, hani kaari wo te ke la jee, hani a tara nuŋ ko Adama be a tiɲaa la, n kana a je wo ɲaama. Ite ko kaari kana tara jee, hani Adama be a tiɲaa la, a ye tu jee. Niŋ wo kaari naata jee, a si ke noo ite niŋ i diŋolu bee la kayiroo be wo kaari le bala. A si ke noo ite la family bee la kayiroo be wo kaari le bala. So n kana ɲoo bayi, ŋa a je ko Adama maŋ a noo, ŋa a bo jee, ŋa moo doo ke jee. Political party le ka i la moolu londi. Moo wo moo diyaata miŋ ye a support doroŋ. Bari kana a fo ko niŋ nte Halifa Sallah te tara la jee, hani Adama be a tiɲaa la. Kana a fo Ousainou Darboe te tara la jee, hani Adama be a tiɲaa la. No, a si ke noo niŋ Halifa Sallah naata, wo le mu ite la kayiroo faŋo ti, bankoo la kayiroo ti. A si ke noo niŋ Essa Faal naata, wo le mu i la kayiroo ti. A si ke noo niŋ Mama Kandeh naata, wo le mu i la kayiroo ti. A si ke noo niŋ Ousainou Darboe naata, wo le mu ite la kayiroo ti. So m be ɲiŋ ne bondi la jee, ŋa a jiibee ko bankoo be taa la ɲaato ɲaadii le. Gambiyanoolu, ŋa ɲiŋ jiibee nuŋ baŋ. I si a je ɲoo kanoo ye muru n teema. Politikoo, niŋ mansa kendoo be dookuwo la bankoo kaŋ, moo bee ka ke kiliŋ ne ti, because moo bee la miiroo mu ntolu development ti. A la moolu ka kontaani, bankoo diŋolu ka kontaani, bankoo diŋolu la kontaanoo, wo le ka diyaa dundi a niŋ a la supportersolu teema. Because moo la ɲaatonkoo, a la kanuntee, niŋ i ye a support, i niŋ a ka diyaa le. I si a je baadiŋyaa ye muru naŋ. Ɲiŋ tiɲaaroo bee, aniŋ ɲiŋ bankoo la naafuloo la kasaaroo, niŋ Adama la bad governance, a be marali kuruŋo miŋ na, wo le ye konnanteyaa siyandi ɲiŋ bankoo kaŋ. Adama la marali kuruŋo le ye a tinna bankoo diŋolu maŋ kambeŋ noo, i maŋ beŋ noo, i be kuyaariŋ, i be ɲoo neŋ na, i be ɲoo kajafi la. Bankoo diŋolu maŋ jeeroo ke noo ko bankoo dammaa le ɲanta ka je, bankoo dammaa le ɲanta ka dookuu, Rasulullah a yaamaroo be wo le to. Bari ntolu ka Adama Barrow le je, walla ntolu ka Ousainou Darboe le je, walla ntolu ka Hamat Bah le je, walla n ka Halifa Sallah le je. No, ŋa bankoo je nuŋ baŋ, ŋa bankoo ye faliŋ. Niŋ ŋa bankoo je, n na kuyaa te wara la, m be diyaa la le. Because niŋ tiɲaaroo be keriŋ, m bee le be a fo la ɲoo la tiɲaaroo lemu. Saayiŋ n bee denta kaŋo la wo to le. Niŋ dadaaroo be keeriŋ, n bee le be a fo la ɲoŋ ye dadaaroo lemu. Saayiŋ fele n benta kaŋ na wo to. Niŋ ali benta kaŋo la daa wo daa, ali nene te kuyaa la noo wo to, ali ka diyaa le. Woto ŋa bankoo je nuŋ. Niŋ miŋ ye a noo i taa social media. Nte la problemoo mu miŋ ti, wo le mu Adama Barrow niŋ mansakundaa ti. Nte maŋ moolu haaju soto niŋ a maŋ ke Adama ti, aniŋ mansakundaa. Mansakundaa be faliŋ na ɲaadii le? Niŋ ali ye a jiibee, diaspora le be ɲiŋ bankoo samba kaŋ. Diaspora, niŋ Gambiyanolu be siyaariŋ diaspora baake le. I ka maakoyiroo ke, i ka i la family balundi, i ka kuwolu ke. Wo le ne baluwo sooneyaata moo doolu fee ɲiŋ bankoo kaŋ. Diaspora la majority ti miŋ be bankoo samba kaŋ. Niŋ wo nte, n be ɲapi la mansakundaa kaŋ ne. Bari wo diaspora, bankoo la koleyaa be diaspora batandi, a ye toora. Ntolu be toorariŋ jaŋ ne meŋ, diaspora be toorariŋ wo le ɲaama. Diaspora be bulloo la. Niŋ i ɲanta $50 le ke la wo buŋo to, saayiŋ i ka $150 le spend. I ye a jiibee a ka joo jelu le la in diaspora? Ate ka joo jelu le la? A ye tardee baa le sii la. Niŋ i ka $100 le kii i la family ye, puru karoo bee la baluwo. Saayiŋ i ka $200 le kii, walla $300. Leeyaŋo jiibee, diaspora bataata leeyaŋ saŋo la ɲaameŋ. Moolu minnu ka leeyaŋo saŋ moolu ye, moo luulu, moo wooro, moo woorowula, moo seyi, moo 10, because a be jee le. Doolu moo kiliŋ, doolu be ka leeyaŋo faŋo saŋ. Bari leeyaŋo saayiŋ niŋ i be kodoo kii la moo ye, $400 lemu, walla $300, walla $500, walla $600. Niŋ ite ka a saŋ moo luulu ye, moo wooro, moo woorowula. Feŋ te fo, feŋolu le lafaata, bankoo la koleyaa ka lafaa le, a buka talaa. Baluwo miŋ ɲanta jii la puru moolu ye i la imuna fannoo i soto feŋo la. I ye a loŋ, baluwo daa ka sooneyaa le, a ka jii le, fuwaaroolu bee ka baluwo saŋ noo. I si a je moolu soto feŋo ɲiŋ, i ka a sustain noo. I la income miŋ ka duyuŋ, i ka miŋ soto naafuloolu karoo la, i ka a sustain noo, a ka sabati noo le. Because i ka miŋ bo jee puru i ye baluu, wo buka siyaa. So wo balansoo miŋ ka tu i bulu, i ka koridaa niŋ buŋolu loo wo le la. I ka i la haajoolu jaara wo le la. Bari bii wo le buka soto. So diaspora be miŋ kono bii a koleyaata baake le. I ka spending miŋ ke a siyaata baake le. Anduŋ i taata ɲinindiroolu la. Projectoo be doolu bulu jee i maŋ a samba noo. Doolu i la buŋolu be i maŋ a complete noo. Kaatu i te i la dimbaalu tu la jee, i te i la family tu la jee. So koleyaa miŋ be jaŋ a jiita diaspora le. Wo le na moolu minnu be diaspora, i be Adama support kaŋ, i ye a loŋ ne koleyaa miŋ be jaŋ. I ye a loŋ ne miŋ, itolu be bataa miŋ kono jee, niŋ i naata in term of finance la, ka community finance, niŋ i naata wo la. Komiŋ, ite be jee mansakundaa, ite ke councillor ti jee. Bari i ka i la moolu maakoyi Gambia jaŋ ne. Mansakundaa ka ite joo. Bari niŋ i ka $100 kii i la moolu ye, saayiŋ i ka $500 kii i la moolu ye le. I ye taa dookuwo la ɲaa wo ɲaa, i ka i joo, i be koleyaa kono jee le, because i ye a loŋ ne miŋ be keeriŋ Gambia jaŋ. Bari hani i be Adama support kaŋ naafikiyaa kaŋ, ka moolu kamfandi, ka moolu provoke, because ite be miŋ kono, ite maŋ lafi i ye bo wo kono. I lafita i la palaasoo dammaa le ye tu jee. I lafita i ye tu wo diyaa dammaa le kono, wo te happen na noo. Duniyaa mu faliŋ faliŋolu ti, ka ɲoo fuu palaasoo la lemu. Diŋ doo maŋ a ke noo doo ye naa. Dukare, ali sabari. Ŋa bankoo jiibee, ŋa bankoo faliŋ. Ŋa bankoo jiibee, ŋa bankoo faliŋ. Bankoo be problemoo le kono, ŋa bankoo bondi nuŋ problemoo kono. Ŋa ɲoo jiibee nuŋ. Ŋa Adama Barrow la mansakundaa bondi jee, ŋa mansakundaa kendoo londi. Adama ye n tiɲaa le fo a danna tambita. Adama ye n tiɲaa both side le la, side wo kara wo kara i taata jee. Daajikoo la karoo la, diinoo la karoo la, siiɲooyaa la karoo la, karaŋo la karoo la, senoo la karoo la, taamoo la karoo la. A bee kewu, feŋ wo feŋ ite ye a loŋ. Niŋ daajikoo lemu, luntaŋolu la karoo la, luntaŋolu fanaŋ be bataariŋ wo le ɲaama, i be toorariŋ wo le ɲaama, tax jawoo laata i kaŋ, luwaasoo la karoo la, baluwo be tiɲaariŋ wo le ɲaama. So kara wo kara ite ye a loŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, bankoo dunta koleyaa bee le kono. Adama la maraloo kono. N be feere le ke la ŋa wo le bondi. I be mansa doo le samba la naa, wo niŋ miira doo ye naa. Wo fanaŋ ye Adama taa jenkendi. Jawara la miiroo niŋ Yaya Jammeh la miiroo maŋ kiliŋ. Yaya Jammeh be jee, a la miiroo niŋ Adama Barrow la miiroo maŋ kiliŋ. Miŋ be sele Adama noota aniŋ Adama la miiroo te kiliŋ la. Because corruption o miŋ keta, naafulu tiɲaa miŋ keta Adama Barrow waatoo, a maŋ ke Yaya Jammeh waatoo. Naafulu kasaaroo miŋ keta Adama Barrow la mansakundaa kono, sanji 7 kono, sanji 22, a maŋ ke a kono. Biliyoŋ miŋ bee tiɲaata. Ɲiŋ te masiiboo ti? Ɲiŋ te kasaaraloo ti? So, because i maŋ ke daajikoo kiliŋo ti. So, woto ŋa moo ɲini miŋ ye a loŋ ko a daajikoo niŋ a ye londoo soto, n si a ye bankoo bondi ɲiŋ kono. Assalamu alaikum. Senegal jiibee, moo te kayiroo kono jee. Fitinoo le be jee, moo te kayiroo kono jee. Jamaa le ye fitinoo sii Senegal? Macky Sall, marali kuruŋo miŋ be jee. Macky le ka fitinoo sii Senegal. Biriŋ Macky sii kutoo, a ye kayiroo sindi Senegal. Abdoulaye Wade bondi waatoo miŋ na, ate be siiriŋ jee, a ye kayiroo sabatindi. Kayiroo le be jee. Bari Macky ye a ɲaa tiliŋ alifaa soroŋo dammaa la, moo kummaalu, laaluu moolu, Alkuraana karannaalu, Macky ye a ɲaa tiliŋ wolu le la ka i soroŋ soroŋ laa la. N ko ɲiŋ te labaŋ na, ɲiŋ labaŋo be ke la problemoo le ti, komiŋ Gambia be miŋ kono bii. I ko Ousainou Darboe te oppose la. Hani niŋ tooɲaa ye a fo, ali ye tooɲaa condemn. Niŋ a ye feŋ wo feŋ fo, ali ye a condemn. Moolu fanaŋ, karannaalu fanaŋ bi jee ɲaa kiliŋo la. Ate labaŋ na noo, a maŋ possible a ye labaŋ. Bankoo diyaa kuwo bee je le, miŋ ye bankoo nafaa, bankoo diŋolu be ɲaa tiliŋ na wo le la. Ntelu maŋ tara Ousainou Darboe juubee, maŋ tara Adama Barrow juubee la, miŋ ye bankoo nafaa, bankoo diŋolu be ɲaa tiliŋ na wo le la. Senegal be wo le ɲaama. Bii fitinoo miŋ be Senegal, jamaa le be kayiroo kono jee? Moo te kayiroo kono jee. Senegal bee le be fitinoo kono. A fitinoo naata Gambia jaŋ because m baadiŋolu le bi jee. Wo le na n ko m maŋ lafi fitinoo la. Mansakundaa ye fata moolu la, moolu miŋ ye a loŋ ko a ye i mara. Fata i la, kana bula i noo kaŋ, moolu be oppose la, i tante wo palaasoo ti. Macky Sall faa tante, a baa tante, i la kabiiloo tante. Sall Kunda tante wo palaasoo ti. Senegalinkoolu le taa mu palaasoo ti, bankoo diŋolu. I ye a dii Macky la, i ye Abdoulaye Wade bondi jee. Niŋ i ko i sulata moo doo la, Macky Sall ko wo te ke la. Miŋ mu Macky la problemoo ti. Ite kuŋ kiliŋ dammaa la interest o, Senegal bee dunta ɲoo to. Bii moolu fele, fitinoo dammaa le be Senegal, Senegal mala kaŋ doroŋ. So, wo le na n ko ali ye ko, marali kendoo ka kuu kendoo le wuluu, bari marali kuruŋ ka kuu jawoo le wuluu. So, anduŋ Gambia be taa kaŋ wo situation le kono. Miŋ be keriŋ Gambia, wo le tambita miŋ be keriŋ Senegal. Ntolu la mansakundaa ka miŋ ke n na. Macky Sall ɲaa maŋ maa a ye taa Senegal la bridge-o waafu private sector yaa. A ɲaa maŋ maa. Macky Sall ɲaa maŋ maa a ye Senegal la saaroo taa a ye a waafu. Walla niŋ i lunta wo la, wo ye Senegal diŋo bee bondi jee. Senegal niŋ i be dookuwo ke la jee, i ka i diŋolu le taa dookuwo la. Bari niŋ Senegal bota Senegal a naata Gambia jaŋ, i ye kontraakoo dii a la, a ka taa Senegalinkoolu le bondi Senegal, a ye taa dookuwo la Gambia kono jaŋ. Hani ɲiŋ OICC loo biriŋ i be jee, i ye wo le ke. I diŋolu le be faariŋ jee tep, Senegal diŋolu. Ntolu la moolu bi jee security dammaa le. Bari ite te taa Senegal, i ye kontraakoo dii i la. Senegal faŋo te kontraakoo dii la Gambianoo la. Bari niŋ i ye a dii i la fanaŋ, i be moolu minnu bi jee, i be wolu le taa la dookuwo la. Because i la kodoo i be lafi la a ye sabati jee. I te lafi la i ye i joo i la kodoo la, i niŋ i ye neeyaa. Wo le na Senegal pour ka kontraakoo dii Afrikanoo la, a ka koleyaa i bulu. Because i be i la kodoo taa la le i ye a samba. Wo be i la economy boyindi la le. So bari Gambia ka wo le ke. Bari ŋa a jiibee fitinoo le be Senegal bii, fo Senegal bee be kayiroo le kono baŋ. Anduŋ moolu be mansakundaa support kaŋ ne. Minnu be a support kaŋ, i ye miŋ ne noo jee. Komi ntolu la jaŋ duusaanoolu be mansakundaa support kaŋ ɲaameŋ. I ka fitinoo le entertain, i ka a fo moolu ye niŋ ali funtita, m be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la ali la. Niŋ moolu funtita, Gambia bee duŋ ɲoo to, ntolu niŋ itolu faŋo bee duŋ problemoo kono. I te kuu noo la jee. Bari itolu la sababoo si a tinna, Gambia si duŋ problemoo kono. I te kuu noo la jee. Ali de, ali fata moolu la, ali kana moolu ɲaawali, ali kana moolu provoke. Niŋ moolu taata fo i pasita, i ka kuu le ke i maŋ ɲaŋ na ka muŋ ke. Ali kana moolu, ali kana Adama la mansakundaa tiɲaa, alitelu le be Adama la maraloo tiɲaa kaŋ a bulu. Atelu minnu ka moolu ɲaawali. Macky samboo be a la ɲaa wo ɲaa, bii sambe le be a la jee. Bankoo fele wulita i be i la kuwolu la. Anduŋ a be marariŋ wolu le la. So, ŋa taa hakkiloo la. Ntolu minnu be Gambia kono jaŋ, n kana moolu ɲaawali, moolu la right loŋ ka Adama Barrow kajafi, ka mansakundaa kajafi. Ali Adama support doroŋ, bari ali kana ali ɲaa tiliŋ moolu la. Niŋ ali ye ɲiŋ ke, m be ɲiŋ ne ke la, ite be miŋ ne ke la moo la, ite moo fuuriŋ. Ite be miŋ ne ke la moo la. Camu dakali, ite soŋ kuu ke noo moo la. I be jikiriŋ security le dammaa la. Wo security le niŋ i bee le taa mu ɲiŋ bankoo ti, i diŋolu niŋ i faalu niŋ i baalu le ka funti. Ɲanta ŋa hakkiloo tu la baake le de. Ali kana moolu kamfandi de. Ali fata moolu la. Ali fata moolu la. Ali moolu bula. Ali Adama support. No problem. Moolu fanaŋ be miŋ to ali i tu jee. Mansakundaa be looriŋ wo dammaa le kamma ka criticize aniŋ ka support. Ok.